Үмит дорообой үтүө күн. Дорообой үтүө күннэн буоллум. Баһаалыста олор. Дьэ Үмит үтүө күн буоллун өссө төгүл самаан сайын ортото диэххэ. Өҥүрүк куйаас күннэр да буолбатар. Биһиэхэ иккис дойдугар кэлбиккинэн эҕэрдэлиибин. Махтанабын. Иккис дойду диэн ити анаан минээн ториен этэбин. Чахчы оннук курдук аныыр буолуохтаахын. Иккис иккис дойдун курдук дии. Оннук ээ. Киһи кайда эрэ манна 5 сыл анаары өттүгэр кэлбиппэр наһаа испэр ылыммыппын били баҕа санаам этэ дии Саха сиригэр кэлэрим манна олорорум. Оттон кыра кыһыныгар олорбутум. Ол, ол иһин били кэлэ хатаабытым эрээри куһаҕан дьан буолан барыбытын аймаата ди ханна да тахсыбатах хааллыбыт. Ол иһин билигин бу кырдьык иккис дойдубар доҕорум дьонум бөҕө улуссаҕа тахса таҕыстаҕым аайы дорообой мит хаһан кэллиҥ ханна дылы бааргыный диэччилэр ол иһин ханна эрэ бэйэм төрөөбүт куораппар сылдьар курдукпун. 5 сыллаах ити мин хайын кэлиэхпин баҕарабын диэн эппитиҥ чахчы даҕаны билигин эйигин ити социальнай ситимнэринэн дьон эргэ билэр буолуохтаах бэйэбит уолбут дии саныыллар эйигин уонна кырдьык даҕаны бу саха сирин культуратын тылын-өһүн тарҕата сылдьаҕын Турцияҕа нууччалар эттэххэ посол турактыы элчи буолар буолар илдьит диэбит курдук Дьэ бу сыалыҥ хорогун кэлбит сыалыҥ хорогун билигин тугуй? Биһиги соторутааҕыта Надежда Гаврилевналыын Московскай государственный университекка үлэлиир Саха сириттэн төрүтэ учуонай. Кинилиин Өксөкүлээх Өлөксөй ойуун түүлэ айымныытын туурак тылыгар тылбастаабыппыт. Кини 145 сыла буолуо төрөөбүтэ. Үбүөлэйдээх сыл. Ол үбүлүйдээх сылы сылын чэрчитинэн ити тылбааһы ыыппыппыт. Биһиги саҕалаабыппыт эрээри мин диссертациям ыксыыр кэмигэр сылдьаммын хатаан түмүктээбэтэҕим ол үлэни. Атын туурак тылын баһыйбыт нуучча литературоведтери кытта кини үлэлэһэн баран үлэбитин түмүктээбиттэрэ. Ол тылбаспытын истээн Таатта уһулугун баһылыга Өксөкүлэ Өлөксөйгө ананар ыһаакка ыҥырбыта. Анаан-минээн ыҥырда. Анаан-минээн ыҥырбыта. Ыалдьыт быһыытынан. Онон кэлэр буоламмын, кэлэрбин туһанан Үөһээ Бүлүү Олоҥхо ыһыаҕар барар буоллум. Онно өссө Олоҥхо ыһыаҕар сыһыаннаах билим тэрээһинэ буолуо, научнай симпозиум. Ол онно эмиэ дакылааттаах кыттыам. Онтон Туймаада ыһыаҕар эмиэ кыттыам. Онно форум Саха диэн аатын там умнубутум буолуо. Ол тас дойдуга олорор сахалар тэрээһиннэрэ манна ыытыллыахтаах эбит. Ол онно эмиэ кыттаан били тас дойдуга олорор саха быһыытынан Этэбин диэгин биһи дьоммут туох быһыытынан ылыналлар. Посол быһыытынан ылыналлар уонна тас дойдуга олорор сахалар тэрээһиннэрин эмиэ кыттаҕын. Тэбэт бу хайын бастакы кэлиҥ дии. Бастакы. Бу мин иккис сырыым. Бастакы сырыыбар 2017 сыллаахха балаҕан ыйыгар Күһүн кэлбитим, уонна кыһын устата олорбутум диэххэ. Ол аата күһүнү иһин кыһыны күһүнү кыһыны көрбүккүн. Көрбүтүм, олох минус 4-9 градуһу көрбүтүм. Бу 5 сыл кэнниттэн дьэ иккис сырыыбар үөрэрим диэн Саха сирин саман сайынын көрөрүм. Оннук ээ. Дьон эргэ интириэргии буолуохтаах. Бу хантан маннык ыччат төрөөн үөскээн кэлбит диэн, хантан хахалыы билбит диэн Төрөппүттэриҥ туһунан, ханна төрөөбүтүн, ханна үөрэммитин туһунан кэпсээр билиһиннэр. Мин 1988 сыллаахха алтыны 13 күнүгэр Турция биир соҕуруу аргалы куората Мула куоракка төрөөбүтүм. Төрөппүттэрим онно бааллар. Мула куорат диэн аҥара Эгейскай муора кытыытыгар Мула бэйэтин улуус диэн улуус диэн ылах көрдөххө Ол улуус ара, арааһа Эгейскай муора арааһа буоллаҕына Орто дойду муората ити Средиземное море кытыытыгар бар. Ийэм ол Орто дойду муора кытыытыттан аҕам буоллаҕына Эгейскай муора кытыытыттан мин онно төрөөбүтүм. Бииргэ төрөөбүт иккибит. Мигиннээргэр кыра инилээхпин. Кини буоллаҕына медбрат идэлээх орто оскуолага үлэлиир. Ийэлээх аҕам пенсионер сылдьаллар, үлэлээн бүппүттэрэ. Оттон ийэм дьиҥинэн үлэлээбит этэ, аҕам үлэлээн бүппүтэ. Уот уматааччы, дьиэни ититээччи. Оһоҕоттооччу. Ол газ иннинэ киирэ илигинэ диye. Газ киирэ илигинэ. Оннук үлэлээхэтэ. Дьэ кини үлэлээн бүтэн баран Муула куоракка газ холбоммут. Кырдьык кини эмиэ эттэҕинэ миигин кэтэспит быһылаах диир үлэлээн бүтэрим. Онтон биһиги орто оскуолаҕа сылдьан туурак тылын. Үөрэтэр кинигэгэ уонна историяны түүр омуктар уопсай түүр историятын үөрэтэр кинигэ бүтүүтүгэр, бүтэйик страницатыгар, сирэйигэр түүр эйгэтин картата диэн курулла сылдьар этэ. Манна хас да араас-араас били бу Орто Азияга олорор дойдулар истэригэр Азербайджан, Түркменистан, Казахстан били сорохторо били автономнай судаарыстыбаннас таһар сорохторо буоллаҕына туспа судаарыстыбаннас таһаллар. Ол курдук онно сахалар истибитим. Онно көрбүтүм ханна эрэ ыраах хоту сахалар бааллар. Барыта баар баар ким эрэ арахсар кыратык маннык ортолугар ким да суох Саха сирэ Якутистан диэн этэллэр. Хуруктаах Ол онно дьэ билбитим. Түр тыллаах бииргэ уруулуу аймахтыы омуктар баалларын уонна саамай кутууга олорор уруулуу омукут сахалар буолалларын. Онтон университекка киирди. 2006 сыллаахха. Муула куоракка. Муула куоракка киирди. Аха. Онтон сахалыы хаһан үөрэппиккиний? Төһө ыарахан этэ? Сахалыы үөрэтерим университекка киирэрбиттэн ыла ылан көрдөххө өссө саҥа 2006 сыллаахха университекка киирбитим үрдүк үөрэххэ. 2010 сыллаахха университети бүтэрбитим. 14 сыллаахха буоллаҕына магистрантураны бүтэрбитим. Ол магистрантура диссертациятын тиэмэтэ буоллаҕына уйгур тыла этэ. Ол Өссө даҕаны ыраах эбит. Үөрэтэр диккин хахалыы. 2014 сыл кэнниттэн же Анкара университетигэр аспирантураға киирэн мин онно экзамени кыайан баран миигин билиҥҥи түүр тылларын иһинэн түүр тылларын кафедратын иһинэн үлэлиир тус салаа бар котугулуу түүрдэр тылларын уонна литератураларын чинчийэр ол салааға талбыттара онно саха тылын мин үөрэтэр буолбуттум оччоттон оччоҕо ол онно киирэн бараҥҥын эйигин онно анаан минээн саха тылын үөрэт диэтилэр ол тут экзамени туттарбыт туттарбытым. Ол экзаменни колобура котугу түрдэр тустарынан, тылларын тустарынан ыйытыктар баалар. Оны туалар тыллара били элбэх хаксан сыгарыта тува тылыгар кайда хебиллери. Хакас тылыгар канлык эре түһүк, нууччалыта падеж кайда хебиллери. Сахалы түһүктер падеждер кайдактыр дейин. Оны мен Түркология уопсай састаабын быраабылатын билэбин ди. Түркология үөрэхтээхпин. Сахалыы барытын сөптөөхтүк эппиэттээбит. Оннооҕор туолы хахасты кыратык сыыспытым быһыылаах. Аны дьэ бу киһи сахалыы баһыйара буолуо диэн оннук ыыппыттара. Мин бастан бэйэм көҥүлбүнэн ылбатахпын. Ыарыргаппытым, онтон били мин муну мин бу эһиги эппиккитин толоруом суоҕа диэн хатаан эппэккин буолла. Ону киһибит сүрэҕэ суох эбит диэхтэрэ да буолуо. Баҕар сыыһа киһини үлэҕэ ылбыккыт диэхтэрэ да буолуо диэн. Ону син толоруох тустаахпын диэн кэлбитим. Манна кэлиэхпэр дылы олох ыарыргаппытым. Анаан минэн бэйэн хоҕотоҕон үөрэттээҥ дии. Ынта хаддьан. Дьиҥинэн оннук. Он салайаччым били сүбэлииринэн бу кинигени көр, Харитонов кинигэтин көр, Убрятова кинигэтин көр диэбит. Ол кинигэлэри булабын интернет нөҥүө биитэр библиотекаларга барабын өскөтүн баар буоллаҕына Турцияҕа ону копиятын ылан бараммын дьэ дьарыктана-дьарыктана үөрэппитим. Онтон дьэ бу манна биһиэхэ тиийэн кэллиҥ. Гран ылаҥҥын кэлбитиҥ. Гран ылан кэллим. Диссертация бар туһалаах. Ол 2017 сыллаахха кэлбитим манна балаҕан ыйыгар 16 күнүгэр онтон 2018 сыл кулун тутар сүрбэ үс күнүгэр дылы олорбутум. Хас ый хас ый бу? Алта ый. 6 ый бир нэдиэлэ. Уонна хахалы хаҥара буолан хаалдыҥ. Аха. Оттон кэлэн баран балтара ый ааспытын кэнниттэн дьону кытта алтыһан, кэпсэтэн, ипсэтэн дьэ саҥарар буоллум. Тоҕо диэтэр бу оччолорго эмиэ оннук этэр этим. Маннааҕы биир мүнүүтэн биир чааһым, биир күнүм даҕаны уруок курдук буолар. Оннук ээ. Наар практика. Кэпсэт, ипсэт дьон кытта Оннооҕор мин сыыхаларбын көннөрөллөр. Олох аһаҕас боско уруок курдук сылдьарын көрөк. Оччоҕуна ити диссертацияҕын соторутааҕыта көмүскээбитиҥ дии. Темата туох диэний? Олуннуга көмүскээбитим төрдүс күнүгэр. Ыраахтааҕы саҕана саха тылыгар тылбастаммыт православнай кинигэлэр туһунан. 19 үйэтээҕи. 19 үйэтээҕи. Ол кыратык быһааран биэрдэххэ, нууччалар Саха сиригэр кэлбиттэрин кэннэ манна таҥара дьиэтин туруорбуттар. Оттон бастаан ханнык сыаллаах суруктаах манна көһөн кэлбит нууччалар бэйэлэрин итэгэллэрин сиэрин-туомун толороллоругар наада буолуо. Дьэ онтон оччотооҕу кэмҥэ иностранец диэн өйдөбүл бар нууччаларга. Ол иностранец. Син биир нуучча границатын иһигэр бар. Инородец. Инородец. Инородец диэн сыстым. Инородец диэн өйдөбүл бар. Ол дьон итэҕэлин тарпаттар, уларыппаттар, нолуок ылаллар. Онтон Петр Первый саҕана буолуохтаах Великий Петр, Улуу Петр. Улуу Петр. Кини састаабы уларытар. Дьоҥҥо биһиги итэҕэлбитин үөрэтиэххэ диэн, православнай итэҕэл. Кини онтон өссө үөрэхтээх киһи буолла. Аргалы дойдуларга сылдьыбыт. Олох классическай музыканы аҕалбыт быһыылаах. Нуучча историятын төһө да билбэтэҕим буоллар, кыратык билэрбинэн. Онтон дьэ ити саастаах бырабыла уларыйан дьоҥҥо итэҕэли тарҕатар буолбуттар. Төһө да православнай итэҕэли ылынаргын, нолуоктан босхолоноҕун игин. Ол иһин дьэ ити тылбаас үлэтэ саҕаламмыт. Тоҕо диэтэр, сахалар оччотооҕу кэмҥэ нуучча тылын билбэттэр. Ол аата ити аҕабыыттар диэн дьоннор күүскэ үлэлэхэннэр саха тылын бастакы алфавитын айбыттар. Оннук. Ото төһө да сыыхалах буоллар, син бир саха тылын суругун-бичигин сайдарыгар кинилэр үлэлэрэ модун суолталаах дии саныыбын. Ити били Тартария диэн кинигэҕэ бастакы малыыппа, мэлиппэ баар этэ. Хахалыы тылбаастаабыт. Эмиэ оччолорго ол эн эмиэ тухар киирдэҕэй. Норден Ост Тартария диэн Николас Виц. Аха, Вице. Голландияттан сылдьар Аха. айанньыт диэххэ. Аха. Кини ол мэлиппэни киллэрбит кинигэтигэр эрээри саха тылын билбэт буолла. Буолла. Аха. Хайдах эрэ истэринэн хуруйбут. Аха. Ол иһин сыыхалардаах. Сыыхалардаах. Мин эмиэ ол мэлиппэ туһунан диссертация бар суруйбут. Суруйбутун. Хэп аны дьэ социальнай ситимнэргэ хуруйаҕын, хахалы хуруйаҕын хороҕор хахалы хуруйаман тууракты хуруйаҕын дии. Доҕотторуҥ атастарыҥ туох дииллэрий бу хорохтор туурактары диэтэбин ыйытабын хэп туох диир Дьиктиргииллэр. Туох диэн хурулларый диир. Хатаан тылбастаабаттар бу. Аннук бу. Translate нөҥүө да тылбастаабаттар. Яндекс Translate-ка баар эрээри ону туох диирин билбэттэр. Бу туохха туһалаагый, манна туох диэн буруйдуҥ, бу тугуй, бу сахалыы тугуй холобура чорон картыскатын таһарабын, биитэр оһуокай картыскатын, биитэр урукку картыскалары таһарабын, сахалыы туурактыы быһарабын, ол сахалыы туох диэ буоларын наар ыйытаһаллар. Манна төһө тымныы диэн. Өссө бу соторутааҕыта манна кэлбиппэр субботаҕа дуо, баскыынньаҕа, өрөбүлгэ дуо сторис таһаарбыппын Инстаграмҥа бу контактыга. Онно 10-15 градус буоларын уонна сып-сырдык күннээх буоларын көрөн биир доҕорум пахай бу дойду кардах буолтах остуруйа дойдута курдук сананаммын миннаар кардах бэргэхэлээх улахан куркалаах сылдьар дии саныыр этим соһуйбуттара доҕот соһуйбуттар диye Тахчы ити олус интириэһинэй буоллаҕа дии кинилэр көрөллөрө туспа Яны курс арыйбытын дии бу сахалыы хахалары туурактыы үөрэтэҕин быһылаах туурактары хахалыы үөрэтэҕин була дьэ төһө интириэһи тарта дьон төһө үөрэнэллэрий Элбэх дьон суруйа сылдьыбыта. Тоҕо инник санаага кэлбиппин быһаарар буоллахха, уруккуттан мин били Саха сиригэр билсиспит доҕотторум биитэр миэхэ Инстаграм нөҥүө, ВКонтакте нөҥүө суруйбут саха дьонноро бааллар этэ. Хуруйаллар хайдах туурак тылын үөрэтиэхпин сөбүй диэн мин кинилэргэ учебник ыытар этим, электроннай. Кинигэ буор боско. Ону күнтэн күн ыйытар дьон ахсаана элбээн иһэр дии. Биир доҕорум сөбүлээбитэ, эн тоҕо маннык курс арыйбаккын арыйбаккын диэн. Ону кинигэтин буллум, туурак тылын үөрэтэр, саха тылын үөрэтэр. Биир ый курдук толкуйданан толкуйданан дьэ онтон дьоҥҥо биллэрдим. Сүүрбэччэ киһи турак тылын үөрэтэр, уонча киһи буоллаҕына саха тылын үөрэтэр. Син саҥарар буоллулар. Ол эрэн эн эмиэ турактыы билэгин, хайдах үөрэтиллэрин эмиэ билэр буоллаҕын. Кыратык ыарахан түгэннэргэ киирэн эрэбит, ыарыргатар буоллулар. Күн аайы ол иһин ааҕар текст ыытабын. Практика надо буоллаҕа. Биллэр. Онтон тиийэн сахалыы үөрэнэргэр доҕотторуҥ билигин даҕаны WhatsApp социальнай ситим туһалыыр диye. Улук. Ону ону холобур кэпсэтэ күннэтэ кэпсэтэ олороҕун да биһи дьоммутун биһи дьоммутун сахалары кытта. О Турцияҕа Турцияҕа олорон. Аха. Онно суруйсабыт, видеолаах кэпсэтэбит, WhatsApp-тахабыт. Ол үчүгэйэ диэн Күн аайы дьарыктанар тылгын эйгэтиттэн тахсыбат буолар. Оннук дьоҥҥун көрсөгүн син бир баар курдуккун. Умуллубакка сылдьаҕын. Урукку кэмнэргэ манна кэллиҥ, уонна төттөрүтүн дойдугар бардыҥ. Хаһан сурук сурук суруйдаххына биирдэ тиийэр. Оннук ээ. Хайдах телефоннуоххунуй? Тиийэр да ол телефон билбэт. Ол билиҥҥи бу сайдар интернет кэмигэр ол WhatsApp онтон социальнай ситимнэр наһаа туһала. Туһалаахтар. Хайдах туһанаргын билиэххин наада. Мээнэ туһаммак. Аны ити дьон эргиир буолуохтаах эн ырыа боҕону ыллыгын. Хахалыы ыллыгын, турактыы ыллыгын. Ити анаан минээн үөрэммитиҥ дуу, ити музыкальнай үөрэххэ диэн этэбин. Хайдах ити гитаралыыгын? Өссө барабан турар этэ хоско раз. Ол саҥа бу пандемия киэнэ. Куаганча. Чуҥкуйа монтуугун ахпытый диэн. Ол мин орто оскуолаттан ыла гитараҕа оонньуубун. Урут университекка устудьуоннуу сылдьан бөлөхтөөх этибит. Турецкай саз уонна гитар иккиэн. Кан били аатырбыт ырыаттар иннилэринэ тахсааччы этибит. Ону народная ырыа түркү диэн ыллааччы этибит. Онтон мин бэйэм Анкара куоракка көһөн бараммын эмиэ биир өттүттэн хобби курдук буолла дьарык. Иллэҥ кэмҥэр. Ол дьарыкпын сайыннаран иһэбин. Барабан ыллым, уонна кыратык кейборд, фортепиано курдук инструмент бөҕөтө дьиэбэр. Сахалыы ыллыргын дьоннор турактар эргиллэр. Эргиллэр ээ. Ити сахалыы ыллыырым мин тылы үөрэтэрбэр туһалаах. Туһалаах диэ. Холобура Анатолий Бурнашов, Байбал Сэмэнов, Далаана, Василий Еремеев барыларын ырыаларын манна кэлиэхпитин иннинэ билэр этим. Үмит арба бу интэриэһинэй боппуруос баар ыйытык. Тууракты терминнэри киллэрии боппуруоһугар. Холор мин билэрбинэн ти компьютер диэн чөбаатык билги сайаар диэн бу Билии ааҕар диэбит. Билии ааҕар диэбит курдук. Холодильник рефрижератор диэммит буз долабы диэн. Муус долбуура. Ити төһө күүскэ ити анаан мин институт баарын билэбин. Термин буҕаны киллэрэ турар дииллэр. Ону хайдах ити норуот ылынарый? Хороҕон ылынар ылыммат. Түүр тылын чинчийэр институт диэн. Кинилэр били тылдьыкка туспа салаалаах, тыл тутулугар туспа салаалаахтар. Кинигэ бөҕөтүн бэчээттэн таһаарааччылар. Термин оҥорор салаалара эмиэ туспа салаалара бар. Эрээри биир саҥа тылы, саҥа термини олоххо киллэрэргэ дьон норуот төһө ылынарыттан тутулуохтаах. Холобура ити көмпүүтэр эйгэтигэр баар тыллар барыта туурактыы тылбастаммыт, оннооҕор дьон ылыммыт. Тоҕо диэтэр, ити тыһыынча 900 аҕыһын сылларга Турцияга компьютер киирбит буолуохтаах. Иннинэ да буолуон сөп. Оччолорго кимиэхэ да компьютер суох. Оннук Ол иһин ким да билбэт компьютер диэн тугуй, ханна баттыыбыный, хайдах арыйабыный диэн сирэйин да көрө иликтэр. Ол, ол иһин ол таргаммытын иннинэ, элбээбитин иннинэ бары терминнери айбыт буоланнар дьон сэргэдьи ити тыллары ылыммыттар. Холобура, эрдэттэн оҥоруохха наада. Оннук саха тылыгар да буоллар, оннугар нуучча тылыгар да буоллар, түрк тылыгар да буоллар, саҥа тугу эмэ предмети, малы-сабы манна илдьэр буоллахтарына, ол кэлэрин иннинэ тылы эрэ айдаххына дьон ылынан хаалар. Тоҕо эрэ эн киһиттэн нууччалыытын, сахалыытын, турактыытын истэҕин. Ол оннук буоллаҕына дьэ биирдэ ылынаҕын. Онто ылымматах тыллара бааллар дуу? Бааллар элбэхтэр. Биһиги анекдот курдук кэпсээччилэр. Телевизор диэни көрүнньүк ходу ааттаабыттар диэн араадьыйаны атыннык аатта. Ити чахчы да ымыйа да ити анекдот курдук кэпсээччи. Ымыйа. Ити ымыйа. Ити ити Түрк тылын чинчийэр институту буруйдуур. Күлүү элэккэ оҥостоллор. Онон баран уһуйдаан үлэни оҥороллор. Оннук ээ. Аны те политикаҕа киириэххэ би общественно-политическай хаһыат буолбут быһыытынан Россия Турция сыһыаннаһыыларыгар да билигин бэттээхэ сыһыаннаһыылар диэххэ эн наар өссө хайдах буолуохтаах? Бу мин билиҥҥи аан дойду политическай туругун көрдөххө Россия Турция сибээстэрэ, доҕордоһуулара сайдан иһиэхтээх быһыылаах. Ол булгуччу Россия өттүттэн да көрдөххө, Турция өттүттэн да көрдөххө, оннук буолуохтаах быһыылаах. Тоҕо диэтэр бу биһиги манна олоробут. Манна диэн бу сиргэ биһиги олоробут. Онтон бэйэ-бэйэбитин өйүүр, өйөһөр буоллахпытына эрэ биирдэ сайдан иһиэхпит. Күүскэ доҕордоһон, алтыһан баран. Холобура ити бэҕэһээ эмиэ кэпсээбитим доҕорбор. Европейский союз диэн бар дии. Кэпсэппиппит алтыһарбыт 70 сыл буолбута дии. Ахтахха оннук. 70 сыл буолбута маны уларытын киллэриэхпит, ону уларытын киллэриэхпит. Өссө маны уларытын... Ылыахпыт диэннэр эрэннэрбиттэрэ. Ылыахпыт чэ кэтэһиҥ дииллэр дии. 70 сыл буолла. Оны торт уларыйху. Ол аата биир өттүттэн хымыйа буолла. Иннибитигэр. туох эмэ атыны хаҥараллар, кэннибитигэр туох эмэ атыны хаҥараллар курдук. Ол иһин мин манна бииргэ ыаллыы олорор дойдулар күүскэ сыһыаннаһалларын ордоробун бэйэм. Оттон бэйэм политикта буотахпын эрээри санаам оннук курдук диэх. Аны ити Америка санкцияларыттан алтан Турция даҕаны эмиэ экономиката билигин хамсыы-имсии турар дии. Ити биир поп бар этэ ол киһиттэн Брансон диэн быһылаата. Эмиэ санкция биллэрбиттэрэ алюминий аны били эс үс 400 ылбыттарыттан эмиэ санкция биллэрбиттэрэ. Ити барыта билигин эмиэ охсо тура буолуохтаах. Экономиката лира наһаа түстэ дииллэр. Лира наһаа түстэ аха. Кыана? Ону кыана үрдээтэ. Алдьархайдаах үрдээтэ диэххэ. Өп. Оттон билиги хороҕор маҕаһыыҥҥа барагын да күннээҕи наадалааҕын ылаһытыгын. Дьон барыта бэри-бэрки бөҕөтө төһө буолбутой? Пахай биир ыйаннар өттүгэр маннык буолта этэ диэ диэ. Ону маны атылаатылар. Үмит биһиэхэ кэлэн ыалдьыттаабыккар махтал. Уонна оттон быһахалар ааттарыттан биһигини бу ыраах Турцияҕа билиһиннэрэ сылдьаргар, тылбытын өспүтүн, культурабытын тарҕата сылдьаргар улахан махтал тыл этэбин. Эн эмиэ хаҕайын олохтоохторугар туох диэн этиҥ этэ? Бастатан туран, эйиэхэ махтаныам этэ ыҥырбыккар, ыалдьыттаппыккар. Уонна бу Сахам сирин дьонугар-сэргэтигэр олохтоохторугар кэлбит үүммүт үрүҥ туҥа ыһыахтарынан эҕэрдэлиэм этэ. Чөл олоҕу таһаарыылаах, түмүктээх үлэни баҕарыам этэ. Оҕолоругар ситиһиини, дорубуай сылдьалларын баҕарыам этэ. Уонна бу икки тыллаах дойдуга тылларын харыстаан, культураларын, итэҕэллэрин харыстаан илдьэ сылдьалларын баҕарыам этэ. Саха тыла үүнэ сайда турдун диэн этиэм этэ. Махтал Үмит. Эһиэхэ махтал.